Kanan tiempo yakuta kitanakushkanchikna. Ya no alcanza ya. Ni alcanza urallampi ni yakupas. Y cuando kay chayaramunqa kay Diospa iran hinaptinqa, hermanos, halaychanchik wañusun. A su nombre, iglesia. Halaykusunmi, hermano, wañuyta. Manam chaypiqa nisunchu, pitapas ñakasunchu. Cuando munanqa alguien yaku tomayta hinaspa kay yaku kayna qaqqa, hermanos, veneno hina amargota pima aguantanqa. Chaymi palabra nishkanriki, hermanos, kaykunaqa sucedikunqa, manam pipas yachasqa yachanchu. Haykapitaq chayaramunman. Señorta niykuwaq, ¿cuándo llegará, Señor? Manachik ñuqanchik hawasunchu. Manachik ñuqanchik tumarusunchu. Pero wawanchikkunaqa. Amén. Wawanchikqa manachu, hermano. Kayman chayarunmanmi wawanchik. Willkanchikkuna. Cuidakusunchik pani wawqi. Amén. Cuidakusun pani wawqi. Jóvenes, señoritas, hermanos, no burlen a Dios, porque Dios es espíritu. Amén. A su nombre. Esfuercemos, alabemos, oremos al Señor. Mientras estamos vivos, mientras estamos sanos, mientras estamos, tenemos vida, hermano, esfuercemos en el amor de Dios. Vamos, sigue leyendo para acabar. 12. El cuarto ángel tocó la trompeta, se fueron a herida a la tercera parte del sol y la tercera parte de la luna, en la luna, tercera parte de las estrellas, para que sí oscurecerá la tercera parte de ellos, y no verse luz ni la tercera parte del día, asimismo de la noche. Mire, hermano, cuarto ángel cuando tocó, puede suceder esto. Empezaron a oscurecer. Hermano, puede suceder, nadie sabe, solamente Dios conoce a qué hora puede pasar esto. Amén. ¿A qué hora puede suceder esto? Pero nosotros como cristianos sabemos ya, hermano, sabemos ya quién es Dios, quién es Cristo, quién es, hermano. Amén. Yachachini, gloria a Dios. Yachanchina ñuqanchik, pim Dios, pim. Pita ñuqanchik tunanchawaranchik. Dios Tayta. Pita ñuqanchikta, hermanos, mikuchashkanchik. Dios Tayta. Pita yakukunata kachaykamushkan. Dios Tayta. Mire, hermano. Achay Dios tam servishkanchik kanan tiempo. Qamchik niwaq, ay, runapa rurasqanmi. No, hermano. A veces ñuqanchikmi kitanakushkanchik yakukunata Dios ninchikpa yakunta. Chaymi, hermanoykuna, kanan tiempo ñuqanchik piensarinanchik. ¿Cómo estamos sirviendo a Dios? ¿Con la voluntad o obligado? ¿Obligado o voluntad, hermano? Si usted tiene que servir voluntad, no obligado, hermano. Se obligasqa, sirvinki, hermanos, mañana más tarde, mana allinchu caso. Porque la Biblia dice: "El que hace voluntad de mi Padre, heredará al reino de los cielos". Miren, hermano. Tantiaykuwami, seriykusunchik.